Bonjour à tous. L'histoire d'aujourd'hui s'intitule Le voyage de la goutte d'eau par Gilles Dietrich et Violaine Costa aux éditions Contes de la nature. Nous allons commencer cette vidéo, mais avant de poursuivre, je t'invite à t'abonner et à cliquer sur la cloche de notification pour ne rien manquer de toutes nos belles histoires. Merci par avance à toi. Ce soir, il pleut sur la montagne bleue. Gouttelette, une toute petite goutte d'eau, tombe dans son nuage. Gouttelette atterrit sur une fleur. « Oh non !» gémit-elle. « Où sont papa et maman ?» Si seule, elle se met à trembler. Mais elle chante pour se rassurer. Plic, ploc, je suis l'eau de la pluie. Plic, ploc, je suis l'eau de la vie. Promis, je retrouverai mes parents dans le grand océan. Et, au bout de la nuit, Gouttelette s'endort. Au matin, Gouttelette pense à celles qui, comme elle, sont tombées du ciel. Elles ont dû trouver des sources d'eau sous terre et ensuite... Bloc, plic, c'est moi, Ondine. Gouttelette se tourne vers la voie et elle aperçoit une autre goutte d'eau, sa grande sœur. Elle la rejoint sur sa feuille. Mais un coup de vent la décroche. Elle tourbillonne, virevolte et plonge vers le ruisseau. La feuille vogue maintenant tel un bateau. Géant! Crie Ondine. Géant? Vraiment? Râle Gouttelette. Je préfère l'eau calme des flaques à ce ruisseau qui nous emmène je ne sais où. Mais il est fait d'eau, comme nous. Écoutons-le. Tigli, Tigli, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de la vie. Moi, je suis le ruisseau. Je vous emmène vers la rivière, mon ami. Mais où va la rivière ? Demande Gouttelette. Là où toutes les gouttes voyagent, répond la voix du sage. Gouttelette n'est pas rassurée. Un danger pourrait arriver. Tu as entendu, Ondine ? Des brindilles qui se brisent. Et là, ajoute-t-elle, des pas dans l'eau. Qui apparaît de sa belle fourrure brune et grise ? Une marmotte. Elle approche son museau tout près, trop près. Gouttelette se met à bouillir de colère. Ni une ni deux,
elle brûle la truffe de la marmotte qui bondit en arrière. Libéré, le bateau file sur la rivière. De grandes algues vertes dansent pour fêter le courage de Gouttelette. Des truites joueuses frôlent la feuille en bondissant. L'eau vive berce Ondine et Gouttelette. Avant de fermer les yeux, elles entendent un chant. Vous êtes l'eau de la pluie, vous, l'eau de la vie. Moi, je suis la rivière, je vous emmène dans le fleuve, mon ami. Et où va le fleuve? Demande Gouttelette en bâillant. Là où toutes les gouttes voyagent. Oh, une alouette dans le ciel réveille les deux sœurs. La rivière séparée d'un manteau jaune et vert. Ondine, curieuse, s'approche et elle touche un nénuphar. Ça fait des ronds rigolos. Elle recommence une fois, 2 fois, 3 fois, quand soudain, une petite rainette surgit. Elle coasse, mais contente d'avoir été dérangée dans sa sieste. Brutalement, elle pousse la feuille. Une cascade gronde devant Ondine et Gouttelette. Terrorisée, elle s'accroche à leur radeau. La feuille se soulève et s'envole dans les airs. Elle retombe sur le fleuve au milieu d'une vallée. Sauvée! Des abeilles bondissent de fleur en fleur. Gouttelette, émerveillée, les salue. Bonjour mesdames. Toutes ensemble, vous formez un joli nuage. Personne ne lui répond. Personne? Si, le fleuve qui roule entre les airs. Doudou, doudou, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de la vie. Elles, ce sont les abeilles, les abeilles. Elles vont à la ruche, leur maison, faire du miel. Moi, je suis le fleuve, votre voyage n'est pas fini. Voici le marais, mon ami. Ondine et Gouttelette n'ont pas le temps de lui parler. Le fleuve, si pressé, les a déjà déposés sur le marais. Ici, tout semble figé. Mais quel concert! Sur un vieux tronc moussu, une hirondelle répond aux mélodies d'un merle. Plus loin, un pique-vert creuse un arbre pour attraper un petit ver. Un coucou, perché dans un noyer, appelle les deux sœurs. Elles répondent polies. Bonjour à vous aussi. Mais le spectacle n'est pas fini. Entre deux roseaux, des longues oreilles se balancent. C'est un lapin qui mange des pissenlits. Caché derrière lui, une loutre bondit.
trop beau ici, dit Ondine. C'est vrai, mais j'aimerais que papa et maman soient là, renifle Gouttelette. Une voix lui répond. Lan, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de la vie. Moi, je suis le marais. Ne pleurez pas, voici le grand océan, mon ami. Du sable, encore du sable. Mais où est l'océan ? demande Gouttelette. Là-bas, regarde, répond Ondine en montrant une ligne aussi bleue que le ciel. Des mouettes indiquent le chemin. Un petit vent souffle entre les pins. Serait-ce la fin du voyage ? Des vagues douces attirent le vaisseau sous l'écume. Le voilà, l'océan, et entre 1000 gouttes, qui arrive ? Papa, maman, crient Gouttelette et Ondine en même temps. Oh, mais vous avez un goût salé, j'avais oublié, ajoute Ondine. Nous sommes devenues toutes douces. Leurs parents les enlacent et leur disent : écoutez, quelqu'un veut vous parler. Flic-floc, je suis le grand océan. Je suis l'eau à perte de vue. Je danse et j'avance. En moi, vous avez retrouvé vos parents. Mais quand le soleil me chauffera, vous remonterez dans le nuage et vous repartirez en voyage. Et où nous portera le nuage ? demande Gouttelette. Là où toutes les gouttes voyagent, répond la voix du sage. Et voici la fin de notre histoire, les enfants. J'espère que cela vous aura plu. Bonne nuit et à bientôt.